Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagkip di napalabas. Nebag nga oras tayo amin nga sa nga pada papagayam sa dinuman nga sulit tilubong ngayan nyo nga makabuya makangeg kadito nga video iti Facebook page di paring Ray nga Ray Fiesta Sentensiador Award ket pakishare dito nga video, pakilike kasamaten ngagpalo kayo iti Ray Fiesta Sentensiador Award nga page ni paring Ray kaya nag-subscribe kayo iti YouTube channel ni paring Ray nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Pamagayam, iti day gundaway iti program at tinga lagip tinapalabas iti Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award Search for $1 Million Amazing Story 2025 nga nag-ad-adan nga di makel dagiti premyo. Inda ibasa deto'y nangabak nga first week winner tayo. Best letter of the first week iti bulan ti Marso. Ulitek, adadamanin nga di makil ti papremyo sa gapo ng adakay man nga manurat, adakay man nga writer, wano adaan kay man iti true to life success story, mabalin nyo ti agsurat. Kasano? Ang kanayon kayo magbagano ka? I-computer yo sayo i-send iti email address nga nemiruiz@yahoo.com o na saan kat nemiruiz123@gmail.com. Kamuta ito nga tawen 2025 agtalined ti grand winner nga umawat iti grand prize nga 50,000. First runner up umawat met iti 30,000 pesos. Second runner up 20,000 pesos. Ken third runner up 10,000 pesos ken may sa nga special award nga umawat met iti 5,000 pesos. Aga po amin kini Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Dito nga papremyo papagayam. So nga agsurat kayo iti program at nga lagip tinapalabas nga mangiganyo iti DCJC Action Radio alas 12:30 aging kanat alas 2 Lunes aging kanat Sabado kada ito Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award papagayam. Okay ba? The best letter of the first week iti bulan ti Marso awan sa bali no saan nga ni Seni iti Lawag City. Anya kadi di pakasalitaan ni Seni. Kastoy di pakasalitaan. Para kini Seni papagayam ket no ipatpateg mo ti trabahom sigurado nga nalag-an laeng nga ramidem. No ipatpateg mo ti trabahom kasla saan ka mabannog. No nagagat ka bumaknang ka. Ngem no napanglaw ka agad no sadut ka kunak kuma. No sadut ka agad agpanglaw ka. Iso na laeng dataro ito'y pamilya ni Seni ken ti asawa na nga ni Frank ken di talong anak da nga din June ni Aida ken ni Karen. Naglasatan da ti adu nga panubok. Naglasatan da dagitay ko nata yung rigat. Tekas lasadan ko mga makabangunan ngem gapo iti panagtalagda kini Apo Dios. Gapo iti pagsasauda ngano italek mo kini Apo Dios ti trabahom sigurado nga mairing pas ka nagbaleki ka. Wen, tani Seni, may salay nga gagawin nga agtagibalay nga managtarakan iti baboy. Ininto tani Frank, may sa karpintero, kaya nagtartarakan met ti baka, agbangbangkag. Ken gapu tadada iti asideg ti Padsan River dito Lawag, kaya naddo ti mapatpat marepet ng balindang irama. Tiyempo palang idi iti adu nga rama, ket nagagat ni Frank nga agrama isu idi ti kaduhan ti rama iti lugar da. Agpinpinateg dito agasawa ket no kasta nga aggapo ni Frank iti trabaho na akas karpintero mabananto palang irapin iti mapanmangkita kadagiti baka na ataraken na. Kastan tumet ken ni Seni
nakakonsentrate bet isuna nga agtaraken iti baboy. Irinto ta dagiti anak da ket nakapaspasnek da ti panagbasa da. Agtinulong da, agreview da, aramidan dat assignment da. Hayat na sawem naragsak da, natalinaay ti pamilya da, nasingpet niya Frank, amo na madlaki dito minum. Tasigon ka niya Seni, no kasta nga marsobraan ni Frank de Gudua, iti maysa nga gin at adamet nga nagakit nga agbangkag keng kuwana iti rabii. Tasanda nga malipatan, hindi agkanaig, taday takat paset ti biyag, paset digiti agasawa. Nairudto ti arakop ni Frank, iti asawa na. Bumalis tumet ni Seni, ket mariknanan tumet ti bara, dagiti aprus ken agek ni Frank, nga adamang parukso kadakwata nga agpadpada. Takunada, oray ka sa nutrigat, malipatan da no adda problema da, no kasta nga agkanaig, ken aglin na ilod. Nagagat nga agpadpada dagiti agasawa ngem adud mangbalbala ag kadakwada. Nga kunada, oy, nalabas samit langit ti kagat yon. Apaw na yan, mabangkag karpintero, ag bangkag ka, ag tarakang ka, tibaka, sagat nakagad-gagat kay jakarayan. Adupay tiramam. Oy, laglagi pa nyo amin nga aglabes, ket dakes. Manong nemi, adda idin ni Junity 4th year high school, ket dandanin may salang ket ag college tun. Idi tadimteng iti panakagastos dagiti dagiti urnong da. Taado ti urnong da. Idi ta adda ti maod nga sakit ni Frank. Nagsaksakitan. Frank, anda di kita? Ha? Anda di kita? Nulabsak tagsao? Tinsamit langin rupam ti saan kimpitan di kitang saksakitan. Budo-budo nga rod, nabudo. Ingkag pa doktor. Eh, okay lang dito eh. May katumit lang. Ngem ga po, tasaan nga italtalik ni Frank. Iti pa nagpatuktor na. Kimaro. Aginggang iti ba yung nga bigat kat saan nga nakabangon isot ga po ng intaraydan iti ospital. In-hospital dan ni Frank kakadwa. Di makadakes, haumat pagbalbaliwan na idinto ta, may ibusen ti urnong da Seni. Doktor, apay nga di ba't lang maimbaganan ti anak, asawa, kapay kastoy, adun ti kastos me. Amom no tatuma, adamat lang ti pasyente. No, saan nga makikoperar ti pasyente? Ewan ti serbidig iti bilig nga agas. May bus idin papagayam ti urnong da kat ni Mangga po agraduaren ni John ti high school kat ag college to. Inruardan ni Frank iti ospital kat napan iti maysang elbularyo. Ti pagpintasan na nagbalagi ti elbularyo nga nangagas kini Frank. Nga kunana, no kayat mo, no patyem, nga maagasan ka, ken kang runahan ti amin, awangkas kini Apo Diyos, ta iso ti kang runahan, nga doktor tayo, agkararag kayo, tapno maimbagan kayo. Naimbagan nga rod ni Frank, ket nakapagbasa met lang at tuloy ni John, ket gabota imbaga ti elbularyo nga tinakaalaan ni Frank iti sakit na ket tinalabas nakaro nga pa naka-oper na iti karayan. Inyo nga linimitaраnen ni Frank tinagrama ken saan nga mapanti karayan iti rabii ta isu iti nakalaan. Ti makadakas aday din dagiti agkabsat duwa nga agkabsat iti college kaya nabatan ni Karen iti high school maud-udi isuna. Idi tasib maruno nga nagsakit nagsakit ni Seni.
Gabutal limitaran idin ni Frank iti pa nagtrabaho na ni Betenseni iti imadu titaraken na nga baboy. Ngem amin met dagito ikat na lasatan da. Gabutasan da pulos kay membet kani hapo Diyos. Nagsakit idin ni Frank, nagsakit ni Seni ngem naagasan damot laeng. Aging ka nga nagraduaren nga naggadan dagiti duwangan nakda. For a 5 years course can 4 years course. Civil engineering can nursing. Nagpadayada siyempre. Datakanda nga baka, datakanda nga baboy. Nangro na lang aro din, idi nakarwaren, dagitoy, idi pa nagtekta ti board. Nananayang civil engineer ni June, idindot nananayang nurse, registered nurse ni Aida, aging ka nga nakastrikdan nga agpadpadat trabaho. Di ko nada idi kitawanin ti dumteng pa nga panubok ngem. Saan? Nagbidot da gabuta, nagsikug ni Karen. Apay yung palubos mo anak. Ang bali, nanang, kasanto pala madlaw nga makaredwarak. So nalay nga, taga nakakton, sakbay nga mga suro ha. Pasapol, nasag kang nga gada kabalasang. Iso nga, nagkasar, darohel, kini Karen, kalpasan nga. Nakapaggraduar ni Karen. Kahit nangasawan imuno nga nagasawa ti inaudi nga anak na. Nabintasan ti bihag da kiti anak da Seni ken ni Frank. Gabutad dan ti kabukbukodan nga pamilya, kabukbukodan nga balay malaksid lang kini Karen ken ti asawa na. Owen. Ta isot kadandan na ita da Seni ken ni Frank. Duwalayangan nga baka titaraken ni Frank saanen nga nagkarpintero. Idin to tamanok na na itiblayangan ti taraken ni Seni. Awanin ti sa bulanda. Ta nagbaligi mat amin di kita nagda. Naragsak na. Dede nga rad papagayam ti bakabuklan ti pinangabak ni Seni akas best letter of the month of first week. Ayan, best letter of the first week of the month of March. Ulitek, no nagustuhan nyo dito yung istorya, paki-like, paki-share, kaya nag-subscribe kayo iti YouTube channel ni parang Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award, kaya nag-follow kayo iti page ng Ray Fiesta Sentensiador Award iti Facebook. Salamat po. At to yan, tipagayam nyo naman yung Nemi Ruiz, nimbag oras yamin sa kapan.